Zien i hmuangv aqv oc. Dorn caux dorn nziaauc zuqc yiem jaax dorn zuqc hnyouv mun. Naaiv mbuo longc jienv auv nor zoux ni. Aav dangh mbuo auv maaih sin kungx daaih mbuo nor zoux, mbuo aengx nzauh. Kungx yiem biauv mangc ninh hnangv fai yaac caux doic nziaauc maah, mbuo m'jangc dorn mbuo caux doic nyei oc, mv zuqc hnangv sieqv ninh biauv congx-congx hnangv maiv zeiz oc. Mbuo m'jangc dorn naaiv za'gengh yie nyienz mbaeqc, nyienz ndiqv baan, nyienz zoux gong nor, naaic gengh ceux nyei, naaic gengh nzauh nyei, guangc duqv ziex diuc fai ni nziaauc doic. Yie hiuv nyei norm ziangh hoc naaiv mbuo daaih maaih dorngx hnamv camv nyei mv baac mbuo zuqc hnamv daaih gorngv mbuo dorng jaa mbuo seix nyei jienv nyei, mbuo horpc guangc nyei jauv mv daaih jienv mbuo zuqc guangc. Ok, norm ziangh hoc diemv jienv gapv kengx aqv oc, mangc gaax. Gapv daaih mbuo cing-jaa luoqc bungh cien-ceqv kaeqv zuangx, yietc dauh duqv aqv oc. Mbuo dorng jaa mbuo seix njuov naaiv mbuo lorz lauh duqv nzunc seix hnangv. Ninh nyei mueiz doqc yaac ganh ceix mv dien nyei, maiv nangc hnangv mbuo la'guaih nyanc nyei kengx naaic, mbuo da'laatc la'guaih maaiz se weih wuov maiv hnangv. Liuz nor, mbuo zuov jienv oc. Zorqv mbiaauc hnyouv zuov jienv, dangh mbuo se aqc dorng jaa mbuo seix njuov. Mbuo dorng jaa mbuo seix, yie mbuo se bangc mbuo dorng jaa mbuo seix duqv daaih buangh nziaauc doic, buangh mienh muoz cien-ceqv. Mbuo mv maaih daaih in wuic hnangv nor, mbuo nziaauc doic mienh muoz cien-ceqv zungv maiv duqv buangh. Yie mbuo i muoz mv baac gaengh i block zungv maiv duqv buangh nyei, mv maaih nyungc in wuic hnangv. Dorng jaa mbuo seix mbuo duqv buangh mienh muoz, yie mbuo caux m'nqoiv mbuo ni, yie hnoi dorng jaa naaiv yie mbuo ganh nyei fun, yie mbuo zungv maiv duqv buangh ninh mbuo nyei. Se gorngv la'guaih gorngv jaa oc, ninh mbuo biaa block mv bei hnangv zungv mv buatc ninh mbuo oc. Liuz nor mbuo lunx deix oc, fanh mbuo hnyangx-jeiv 20 lengh hnyangx faaux deix nor mbuo gaanv jienv deix zoux huaang aqv, mbuo nyei jauv-louc naaic mangc gaax zuqc sieqv zuqc lorz nqox, nqox zuqc lorz sieqv, mangc gaax haaix dauh benx duqv horpc mbuo hnyouv. Mbuo mv duqv zuov zuov daaih, zaih daaih naaic mbuo lorz daaih yaac mbuo zorc hnyouv zoux mv cuotv luonh aqv, duqv fu'jueiv daaih maiv qaqv dorh. Norm ziangh mbuo ganh jienv kengv nyei se gorngv deix gouv oc, maiv hiuv gorngv nor yie gorngv deix gouv mbuo muangx. Yie dorng jaa naaic 23 hnyangx nyei maa beiv aqv, yie mbuo maah, yie maa gorngv, Aa Liuh aac, yie naaic ndoqc domh mienh hnangv aqv. Yie oix meih lorz meih nyei seix aqv. Aav dangh yie za'gengh jiex nor, gaax haaix dauh tengx meih gorngv nzauh lorqc, maaih nyei gorx mbuo. Baac ninh gorngv gorx mbuo ganh jiex nyungc oc, ninh mbuo mv zeiz meih die, mv zeiz maa, meih gorx mbuo tengx meih lorqc, ninh mbuo mv guangc meih lorqc. Nzunc hnoi mbuo duqv daaih hnamv hnamv corng corng gengh zien nyei oc, zaang zaang nyei lorqc. Friday naaiv ninh luoqc mingh lorz loh, liuz maiv jienv muangx haaix saau, kamv doh yietc qiex deix youh go deix luoqc maiv henv ceix daic lomh jauv nor, mv daic mv nangc taux la'laauh taux nzunc hnangv, taux maiv jienv muangx, faanv deix deix dorngx hnangv. Wuov zanc hnyouv deix Mazda hnangv, ndaenx mv ndaenx nyei maiv nyaanh, mienh duqv betv baeqv baav hnangv, mangc duqv norm luoqc deix hnyouv tetv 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 tetv, baav naaic loz suonv. All right, okay, gapv jienv ziouc muoz-daaih hnangv nor. Okay, hnangv dongh zouv aqv. All right, all right, good job, good job. Okay, here we go. Okay. Yeah, I love you, man. I feel doing good, man. Proud of you, proud of you. Welcome, welcome. Brother-in-law Eugene. I just want to say that love at first sight doesn't get more real than what we are all witnessing tonight. Unlike most of you, I've known Cindy my whole entire life since I was born. And when these two met, their love was just so illuminating, their chemistry was so illuminating that even I was able to feel their chemistry. And I was so happy for my sister Cindy, but she was so shy and I don't know, she was just so shy, being the type of person that she is, and she denied it. But love really conquers all. And from being strangers to neighbors, living across the street from each other on 48th Avenue in Oakland. Cindy and Eugene truly exemplify what marriage is and should be. Even though love is what brought them together, partnership, trust, and unquestionable devoted love support for one another is what brought them to where they are today. They're alike in their honest, unfiltered personalities that bring out their differences, but they both bring out the best in each other, and they really are better together. I'm so fortunate to have grown up with such an honest, tough-loving sister and to gain a sincere and straightforward brother-in-law that wants to give my sister all that he has. I'm so excited and happy for your next chapter in your lives as husband and wife. Please raise your glasses to congratulate the now Mr. and Mrs. Saephan in their commitment and life's journey together. Cheers! Ok, mv daaih zuqc Karen oc, Karen gorngv waac mv zeiz. Good evening, everyone. Hey, I'm already in the crowd that I love, man. Best man, best man, come on. Dude. Easy, come on. Hey, so today, what is it? It's a rainy, gloomy day. All of the above. Today, I thought I would never be standing in front of you guys, hundreds of families and friends that are here to embrace our new journey. So I just want to keep it simple, and I want to thank my parents, my mom and dad. Right here. My mom is in the front, my dad's in the front. I mean, they gave everything for me to be right here, right now. I would never, ever be here if they wasn't here. Also, hey, to my lovely in-laws that did everything right here. Look at, you see all these nice centerpiece and flowers? It won't be here without them. I want to thank my in-laws, my mother, my new father-in-law, everybody. Brother-in-law over here, best man. Come on, man. Hey, but, you know, we still got Yao, Karen. We all loving each other. You got anything? Hi, everybody. I just want to thank everyone who came out tonight, especially our parents, family, and friends who came and supported us and helped us make today possible. I really love you guys and thank you. I just really want to thank you all from the bottom of our hearts. All the hard work you put into today, we really appreciate and love you all for it. And we just want everyone to have a good night tonight and enjoy and have a great time tonight and just have a good time and just get drunk and whatever you guys want to do, just do it. And if you were, like, from the Bay Area or whoever, whatever, sorry, I'm really, like, really drunk right now. We really appreciate all of you from the bottom of our hearts, and we thank you all. We love you all. Thank you, and have a great night. And enjoy. Thank you. Ok, mbuo puix mbuo daaih ndongc i hmuangv oc, nor dorh siang-mienh oc. Thank you, Mom and Dad. They literally gave me everything they can possess. I wouldn't be here for them. My mom and my dad right there in the front. Mom, where you at? Dude. Dad and Mom, they gave me so much I could never imagine. So I wanna thank this day to my mom and my dad. It would never be ever to happen if they wasn't here. So I love you, Mom and Dad. I love you, Dad. Uncle, Uncle, take over, Uncle. All right, all right. Thank you, thank you, thank you. Laengz zingh ndongc i hmuangv oc. Lungh nyei mangc gorngv duqv waac longx nyei. All right. Man, I'm so proud of you. Ih hnoi yie siang-hlang siang-buangh nyei hnoi, gapv jienv lamh ziangh cai doix, jaax norm zoih la'daaih houc siang-mienh. Luoqc bung naaiv maengx se mbaih jienv jangx cuotv zipv siang-cien, siang-hlang siang-buangh nyei kuv mienh, doic juangc cien, siev bung daaih taux. Baac qiex daaih taux sou zien taux ndau, yaac maaih camv dauh, cing jaax bieqc liuz aengx taux, baac qiex ziex dauh la'zauv siang-mienh. Siang-hlang siang-buangh sou zien gaengh ndaangc yaac gaengh buatc jangx mienh. Sou jienv zipv jaax zipv cien, ziex dauh guangc jienv ziangh hoc daaih taux. O, ih hnoi gengh naaiv a'hneiv camv gauh. Oh, what is the score? It just passed a few minutes, what, 1 second ago? It's not too bad. All right. ก็เพลิงว่ากำลังชอบใหม่ ถูกเอาไว้อยู่ในแดนดง ลูกหล่อเหล่าเขาออกมาโค้ง รำวง รำวงสารวัน อ่ะ เตี่ยลงละสารวันนะเตี่ยลง อ่ะ เตี่ยลงละสารวันนะเตี่ยลง เตี่ยลงแล้วฟังพี่สิเดียวเพลง อ่ะ ลุกขึ้นละสารวันนะลุกขึ้น ลุกขึ้นสารวันนะลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนนะสารวันเอ้ย ลุกขึ้นแล้วละอ้ายขอเว้าถามสาว บ้านเจ้าละนั้นอยู่ที่ใดลูก สาวไผละจังสิงามปานแต้มสอง พวงแก้มมาสีชมพูอองตอง ละพี่ขอฝากพัดน้องสิได้บ่ ละนา เดินหน้าเอาสารวันนะเดินหน้า เดินหน้าเอาสารวันนะเดินหน้า เดินหน้าหน่อยสารวันเอ้ย เดินหน้าแล้วละหางซ้อนเล็กน้อย เจ้าผู้สาวร่างน้อยละน้อยหน้าต่อไป นั่งใกล้ๆ ละใจสิขาดร้อนๆ เอาละช้อนเอวบางท่าทาง ถอยหลังละสารวันละถอยหลัง ถอยหลังละสารวันละถอยหลัง ถอยหลังน้อยสารวันเอ้ย ถอยหลังแล้วละขอสั่งเดินหน้า เอาเดินหน้าแล้วละขอสั่งลำต่อ ละสั่งแม่สั่งพ่อ ละมาบนละนำกันสา เอาวันนี้ก็รำขึ้นรำลง ลุกขึ้นแล้วก็ถอยหน้าถอยหลัง ถ้าบ่ละว่า เตี่ยลงละสารวันละเตี่ยลง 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 ลุกขึ้นละสารวันละลุกขึ้น ลุกขึ้นละสารวันละลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสารวันเอ้ย ถอยหลังละสารวันละถอยหลัง ถอยหลังละสารวันละถอยหลัง เดินหน้าเอาสารวันละเดินหน้า บายบายละสารวันละบายบาย บายบายสารวัน บายบายเยอะๆ ดังโอ้ โอ้ น่าจะช้ำ น่าจะช้ำ กำจะโอ้ใส่ก็ ขอเสียง Meih nyei die maa, mbuo maaih dongh longx mienh jomc. Haiz ninh mbuo jomc, yiem ninh longx mbuo bun biauv ninh. Zaangc bouc jiex jauv, ninh lamh taux dongh meih nyei hec. Haiz liuz haiz nyorx maiv henv, naaiv zuqc maiv benx bun zoih nangh mienh. Faam mueiz ceix maiv daaih se maiv zeiz buix yie. Oix maiv maaih njiec yiem lungh ndiev jiex jomc ga'naaiv. Ziouc buonc hnyouv oix siang duqv maiv daaih juangc biauv nqaai. Tov meih yaac dungx gaengh gaanv, duqv biauv nqaai dauh dorn oc. Ok, zoux duqv mbuo nyei oc, paaiv mbuo daaih mbuo ganh gaax mbuo deix. Dorng jaa mbuo seix hnoi oc. Ok. Fongc wuov yaac maaih ndoqc haic nor. Fongc wuov yaac maaih ndoqc haic nor, se fongc daaih qi. เลย ให้คอย Some of you guys is sweaty out there now. Laengz zingh camv-camv. Mbuo guangc ziangh hoc jiex mingh daaih ndortv disco. Disco. Cien o, cien aac, buangh ginv aac, sien muonz aac, nqoi kuaaiv zaaiv longx, nqoi loz-kuaaiv ginv zaaiv longx duqv baengh oc. Siang-laangc siang-muonz, daaih taux tov sin dengh jauv, siang-laangc